Niisiis, tere, kallid sõbrad! Tere tulemast tänasele Korea teemalisele online webinarile. Tänane webinar toimub eesti, inglise ja vene keeles. Selleks, et valida keelt, vajutage oma ekraanil all paremal olevale gloobuse märgile. So, dear friends, we are so grateful to know that you are with us. Welcome to our online webinar on the topic of Korea. Today's webinar will be in 3 languages, in Estonian, English and Russian. So in order to choose English language, please push the globe button and choose English translation. Итак, дорогие друзья, очень рад всех вас приветствовать на сегодняшний вебинар, посвященный на Корее. И для того, чтобы выбирать русский язык, набирайте кнопочку глобуса и оттуда уже русский язык. Niisiis, tänane teema on Korea hommikumaa isiklikud kogemused. Minu nimi on Aavo Martinson, ma olen Ülemaailmse Rahuföderatsiooni Eesti haru peasekretär ja tänase webinari moderaator. Lisaks kuulamisele saate ka esitada teemakohalisi küsimusi kõnelejatele. Selleks vajutage chat märgile ja sisestage oma küsimus. Küsimustele saavad kõnelejad vastata peale kõikide kõnelejate sõnavõttu. Webinari pikkuseks oleme planeerinud 1 tund. Eelmisel webinaril me kuulsime härra Reigo Tõnsbergi rääkimas oma kogemustest Põhja-Koreas ning neiu Liisa Orav, kes õpib Lõuna-Korea pealinnas, jagas oma kogemusi elust 4 Korea linnas. Samuti rääkisime sellest, kuidas inimkonna tsivilisatsioon on saavutamas oma kulminatsiooni Korea poolsaarel ning et inimkond on sisenenud uude Vaikse ookeani rahuajastusse, mille rahu maailmas saab ka reaalselt teoks. Ülemaailmse Rahuföderatsiooni rajaja doktor San Myung-moon on öelnud, et Korea poolsaar on maailma miniatuur ja maailma rahu saab alguse just Korea poolsaarelt. Seega mõjutab olukord Korea poolsaarel kaudselt meid kõiki. Korea rahvas ei jagunenud 2, sest korealased seda ise tahtsid. See oli suurte ja võimsate naaberriikide mõjul, et Korea jagati 2 riigiks, kus valitsevad täiesti erinevad ideoloogiad ja väärtused. Ja ometi veri on paksem kui vesi. Ehk siis riiki võib sedasi jagada, kuid korealased igatsevad endiselt, et taas kohtuda oma perega, sugulastega, hõimuliikmetega. Millised on inimeste kogemused sellelt ülioluliselt, kuid kahjuks endiselt jagatud Korea poolsaarelt, kes seal elanud ja töötanud? Selleks oleme tänasele webinarile kutsunud 2 külalist, proua Tiiu Kirsipuu ja doktor Seong-ho Lee, kes räägivad teile oma kogemustest nii Lõuna- kui ka Põhja-Koreas. Niisiis tänase Korea teemalise webinari esimene kõneleja on proua Tiiu Kirsipuu. Tiiu Kirsipuu on Eesti skulptor. Ta on õppinud skulptuuri Eesti Riiklikus Kunstiinstituudis ja töötanud õppejõuna Eesti Kunstiakadeemias ning Tallinna Ülikoolis. Praegusel hetkel on ta vabakutseline skulptor, elab ja töötab Tallinnas. Tiiu loominguga saate tutvuda tema kodulehel www.tiiukirsipuu.com. Tiiu on elanud ja töötanud Lõuna-Koreas 2 korda aastatel 2010 ja 2014, kus tal oli loome residentuuris Korea keskosas paiknevas linnas nimega Gongju. Tiiu, aitäh, et sa oled meiega ja ole hea.
Tere kõigile, Aavo, ja kõigepealt sulle suur tänu, et te kutsusite mind siin webinaril rääkima, sest see annab mulle võimaluse taas läbi elada neid aastatetaguseid kogemusi, mis on minu jaoks väga põnevad olnud ja väga positiivsed. Ma sattusin siis esimest korda Lõuna-Koreasse aastal 2010 ja seal olin ma, nagu Aavo ütles, sellises loomingulises majas, mida inglise keeles kutsutakse Artist in Residency loomemaja. Ja teist korda olin ma seal samas linnas, Gongjuus, mis on lõunasse, Seulist lõunasse umbes 120 kilomeetrit ja võtsin seal osa suurest rahvusvahelisest kultuuribiennaalist, mida kutsutakse Gyeonggang Nature Art Biennale. Aastaid enne seda sain ma teadlikuks, ilmselt tänu oma sõpradele kuskil maailmas, kes saatsid mulle teate, et Lõuna-Koreas on selline kunstnike rühmitus, mille nimi on Yatu ja selle lahti seletatud nimi on Korean Nature Artists Association. Ühesõnaga, need on kunstnikud, valdavad skulptorid, kes on loonud sellise organisatsiooni, mis tegeleb kunstiga läbi looduse või koos loodusega. Ja nad korraldavad selliseid suuri biennaale, mis on siis üle 2 aasta, kus kutsutakse skulptorid kohale. Neid valitakse kavandite hulgast, mida kunstnikud saadavad. Tavaliselt on neid mitusada üle terve maailma. Valitakse umbes 15-20 skulptorit, kes siis kutsutakse kohale ja kes teevad seal oma töö ja jätavad selle sinna. Kõige alguses ma proovisin paar korda. Ma ei osutunud valituks nende mitmesaja hulgast. Osutusin valituks 3. korral, aga pärast seda esimest korda nad saatsid mulle informatsiooni, et nad korraldavad ka kunstnike residentuure, kus oli siis võimalik elada ja töötada seal Lõuna-Koreas ühes väikeses külas, mille nimi on Wongol ja kuhu nad on spetsiaalselt selle jaoks ühe maja ehitanud, et töötada kas kuu, 2 või 3. Ma valisin selle 1 kuu, sest 2 kuud oleks minu ajaks natukene liiga pikk aeg olnud. Ja minu põhiline eesmärk oligi see, et Koreast aimu saada, et näha seda kultuuri, seda kogeda, olla seal. Ja see linn Gongju on suhteliselt väike, see on umbes nagu meie Tartu, natukene üle 100 000 elaniku, võrreldes Seuliga, mis on üle 10 miljoni. Ja see küla nimega Wongol asus siis sellest Gongjuust umbes 30-40 minuti kaugusel bussiga sõita. Ma elasin põhiliselt seal külas, aga selle sama assotsiatsiooni, kes mind siis kutsus ja võõrustas, nende peakorter või selline office koos külaliste majaga ja galeriiga asub Gongjuus. Ja ma näitan teile siia juurde natukene pilte selle kõige illustratsiooniks. Selle foto peal te näete Gongju linna, mis on ühe mäe tipust võetud. Yeonmisan on selle mäe nimi ja selle mäe all asus nüüd see office ja kontor. Te näete siin keskel seda Gyeonggangi jõge. See on üks suur jõgi, nende jaoks väga oluline. Paremal pool on vana linnaosa ja vasakul pool on uus linnaosa. Ja siit alt, nagu te näete, läheb läbi suur tee, selle mäest läheb läbi tunnel ja bussid ja autod sõidavad siit läbi ja see minu küla ja minu elukoht asus nüüd minu sellest vaatest nagu selja taga. Gongju on suhteliselt ajalooline linn. Kunagi meie ajaarvamise alguses oli Koreas 3 suurt kuningriiki. Selle kuningriigi, kuhu see kuulus ja mille pealinn see Gongju oli, selle nimi oli Baekje või Baekje, see kirjutatakse Baekje. Ja nad on teinud ka väljakaevamisi, leidnud kuningas Mureoni tookordse kuninga hauakambrid ja sealt on leitud palju ajalooliselt väärtuslikku. Ja see oli põnev väike linn, mida ma siis
kaunis tihti külastasin, kus ma ringi liikusin, vaatasin sealseid muuseume, käisin seda hauda vaatamas ja tutvusin selle läbi Koreaga. Kui ma seal olin, siis oli parasjagu see Baekje suur festival mingisuguse suure aastanumbriga, mida ma enam väga täpselt ei mäleta. Ja siit näete ka ülaltvaatest seda kuninga õukonda, mida nad olid selliste 3-meetriste nukkudega illustreerinud. Siin ees on see kuningas Mureong ja tema kuninganna ja siis kõik saatjaskonnad ja õukond ümberringi. Selle foto peal te näete seda väikest maja, mis tegelikult nii väga väike ei olnudki. See on 4-nurkne maja. Selle keskel on siseõu ja igas 4 nurgas on toad, kus siis need loomeinimesed, kunstnikud elasid. Seal oli suur elutuba, kus me saime kõik kokku vajadusel või kus sai koos olla, kus sai tööd teha. Ja see oli nüüd see koht, kus ma elasin. Gongjuust, nagu ma ütlesin, sõitis kohalik väike buss, sealt vanalinnast bussijaamast sõitis sinna lähedale, peatus seal ühes peatuses, kus ma siis nagu maha läksin ja sealt edasi tuli umbes 1,5 kilomeetrit kõndida läbi küla nüüd selle majani. Selle bussipeatuse juures oli näha selline silt tee, kus oli see bussipeatus ja kus sai linna ja sealt edasi ka üle terve Korea oli seal all ja sealt keskelt te näete sellist teed, mis läheb üles, vasakul ja paremal pool on see küla. Põhimõtteliselt oli see nagu 2 mäekuru vahel. See tõus ei olnud väga selline kiire või kõrge. Aga jah, selle tee pealt oli siis meie majani, meie elukohani, mis oli seal päris küla lõpus, eelviimane maja, oli umbes 1,5 kilomeetrit kõndida. Siin te näete lihtsalt ühte väikest vaadet sellelt külatänavalt. Keskel oli selline asfalteeritud ja betoneeritud tee, vasakul pool või paremal pool olid majad, samas olid seal inimeste juurviljaaiad, kus kasvatati siis kõikvõimalikku söödavat. Mõned majad olid nii toredasti dekoreeritud nagu ka see ja sealt siis see foto. Minu selle residentuuri, kuuajase residentuuri tulemus pidi olema mingisugune kunstiteos, mis pidi lõppema näituse või niisuguse land-art maakunstiteosega. Näituse jaoks oli galerii, mida ma pärast näitan. Ja kui ma sinna maabusin, kui mind sinna viidi, mul ei olnud tegelikult õrna aimu, mis mind ees ootab, mida ma seal tegema hakkan. Mul oli kaasas paar pliiatsit, kustutuskumm ja fotoaparaat. Ma pidin iseendaga hakkama saama selles mõttes, et ma elasin seal majas. Ma sain küll linna liikuda, seal office'is olla, teistega suhelda vajaduse, seal oli telefon ja wifi, aga süüa ma pidin endale ise tegema ja kuidas ma ja mille vahel ma oma aega jagan. See oli nagu minu mure. Kõige lähem küla, kus oli pood, oli 3 kilomeetrit ja siis alguses oli mu külmutuskapp süüa täis, aga ma arvan, et umbes teisel päeval jalutasin ma siis läbi ümbruskaudsete külade, jalutasin siis sinna 3 kilomeetri kaugusel olevasse külla kauplusesse ja avastasin siis seda maanurka, neid külasid, neid põlde ja igal pool olid väiksemad ja suuremad riisipõllud. Ma hakkasin vaikselt need riisipõlde pildistama, teadmata, et ma neid kasutan, neid pilte, fotosid või mida ma teen. Iga kord nägid nad veidi isemoodi välja ja selle 3 nädala sees, mis ma pildistasin neid, muutusid need riisipõllud kaunis palju. Alguses olid nad rohelised, siis nad terad läksid suuremaks, need viljapead. Põllud muutusid kollasemaks. Minu sõidu lõpupoole hakati juba riisi lõikama, lõpuks jäid tühjad põllud, kuhu lasti uuesti vesi peale. Selle järgmise foto peal te näete, kuidas nad riisi kuivatasid seal minu lähedal külas. Laotati kangad maha ja siis 100 meetritega laotati see riis sinna laiali, seda kuivatati, pärast pandi kottidesse ja siis viidi lähedal asuvatesse küladesse, kus siis riis kooriti ja siis läks juba käiku. Väga põnev oli selle aja sees seda Korea kultuuri avastada.
Nagu te selle pildi pealt näete, siis traditsioonilised söögikohad, mis siiamaani ka Soulis on valdavas enamuses, on sellised madalad lauad, teil on väike padi või mõnel juhul ka selline pehme matt ja te sööte selliste madalate laudade taga põrandal istudes. Nagu ka selle laua peal on näha, seal on keskel selline supipott, seal all on gaasipliit, tuuakse kõik need toiduained teile sinna laua peale, seal alla pannakse tuli, te panete ise kõik need toiduained sisse ja siis valmistate endale süüa ja lisaks on selliste väiksemate liudade või kausside peal kõik võimalikult muud toiduained, millest vähemalt Eesti inimesed ja ma usun, et ka maailm kõige rohkem tunneb kimchi'd, mis on siis hapendatud, fermenteeritud kapsas, maitsestatud. Selle foto paremal pool näete te nüüd ühte skulptorit, kes on vastutav selle kogu residentuuri ja biennaali eest. Tema nimi on härra Ko. Eesnimi on tal suhteliselt keeruline, nii et me kutsusime teda Koks. Ja minu tagapool istub üks saksa skulptor ja kunstnik Anke Mellin, kes oli siis selle organisatsiooni poolt palgatud, et aidata neil läbi viia sellist suurt rahvusvahelist skulptuuribiennaali ja panna kokku materjalid osalejate ja tööde kohta kujundada ja nii edasi ja nii edasi. Kui ma lähen nüüd oma tööprotsessiga jutuga edasi, siis mingisugusel ajal ma hakkasin mõtlema, et mul on palju toredaid fotosid riisipõldudest, kus ma pildistasin põhiliselt detaile, et miks ma ei võiks oma nii-öelda seda residentuuri tööd seostada riisipõldudega. Ja minu mõte oli see, et riis on Koreas põhiline toiduaine. Kõik muu käib sinna juurde, aga minu ümber olid igal pool kilomeetrite kaugusel, nii kaugele, kui ma jõudsin ja kümnete kuni Gongchuni välja ja sealt edasi riisipõllud ja riis on nende põhiprodukt ja väga tähtis toiduaine. Ja kui ma jõudsin selleni, hakkasin ma fotosid välja valima, mida ma võiksin kasutada, aga mul ei olnud veel teadmist, mis vormis ma neid kujutan. Ma ei tahtnud teha lihtsalt tavalisi fotosid seina peale ja ma mäletan seda hetke, kui ma istusin oma toas, vaatasin neid oma riisipõllu fotosid oma laptopis ja mu pilk läks kõrval olevale padjale. Ja siis ma mõtlesin, et miks ma võiks teha suuri patju, sest istutakse ju patjadel, põrandal, süüakse riisi ja see oleks minu jaoks palju huvitavam vorm, kui teha need lihtsalt fotodena seinal. Ma helistasin oma nendele vastuvõtjatele, küsisin, kas me saame seal Gongchus printida fotosid ja selgus, et me saame seda teha. Nad aitasid mind, ma valisin välja fotot, 3 suurt fotot. Me printisime need minu valitud fotod kangale ja täitsime riisikestadega. Kui ma neile rääkisin sellest, et ma tahaks need suured padjad, mis olid meeter kord siis kõrgusega umbes 30 sentimeetrit, et ma tahaksin need padjad täita millegagi, teha nad mahuliseks, siis nad andsid mulle teada, et Korea vanaiidne komme ongi täita patju riisikestadega. Me sõitsime ühte teise külla, lähedal asuvasse külla, kus oli siis selline riisitehas. Me tõstsime mulle suurte kottidega neid riisikestasid, mis on siis tekivad pärast riisikoorimist ja täitsimegi need minu padjad. Ja sellisena te näete seda minu residentuuri tööd, kus siis esimese padja peal on need riisipõllud nii, kui ma sinna saabusin, veel suhteliselt rohelised. Järgmise peal on juba vili on küpsem, osa põldu on prooviks ära lõigatud ja 3. padja peal on siis juba see, kui riisipõllud on maha lõigatud, riis tühjaks tehtud ja vesi sinna peale lastud. Selle residentuuri lõpuks tegime me näituse. Minuga paralleelselt elasid seal majas veel 2 inimest, see oli abielupaar, mees oli prantslane, naine sakslane ja härra Koole kuulus galerii, mille teisel korrusel on siis minu tööd väljas, seina peal on ka natukene fotosid juures. See on meie presentatsioon, meie avamine. Alumisel korrusel olid siis see abielupaari töö, kes tegid seal oma residentuurina ühte ländatööd sinna meie maja juurde, mis oli siis nagu üks suur spiraal. Nüüd teise väga olulise minu jaoks osa minu sõidust moodustas siis budistliku kultuuri uurimine, võiks nii öelda.
Ma sain sellest programmist, millest ma kohe räägin, teadlikuks veel Eestis ja Seouli jõudes mul oli natukene aega enne bussi peale minekut ja Gwangjusse sõitmist ja ma leidsin raamatupoest ühe kaardi, mis minu jaoks osutus väga vajalikuks. Eestis enne Koreasse sõitmist sain ma siis teada, et vahetult enne olümpiamänge Seoulis ja aasta oli siis vist umbes 80, otsustati teha selline programm, et avada zen-budistlikud kloostrid, mida Korea on täis inimestele, külalistele, turistidele või kuidas iganes me neid nimetame budismi huvilistele. Ja nad kutsuvad seda programmi Temple Stay, mis tähendab siis seda, et sa saad minna templitesse, elada seal, suhelda nende munkade nunnadega, näha, kuidas see elu seal käib. Kui soovite võtta osa nende chantingutest, õppida zen-budistlikku meditatsiooni, süüa koos nendega seda ökoloogilist toitu, mida nad seal ise kasvatavad ja toodavad. Või kui te ei taha, siis lihtsalt olla seal ja puhata. Kui ma jõudsin sinna Gwangjusse, siis nende oma võõrustajate abiga leidsime me need kloostrid, mis on siis selle Gwangju ümber. Neid oli kokku umbes 8-9. Ma oma selle aja jooksul külastasin kõiki kloostreid ja nende abiga broneerisin endale selle Temple Stay aja 2 kloostrisse. Esimese nendest ja väikese kloostri nimi oli Yongpyongsa. Siin näete seda kloostri pilti. See oli väga pisikene klooster. Kõik need kloostrid asusid mägedes. Nad olid suhteliselt eraldatud. Otse ees näete te seda peatemplit, kus käisid need chantingud, kus toimusid üritused. Neil lõppes seal just üks teefestival ja sellepärast on seal ees näha need varjud ja toolid, mis on veel kokku panemata. Seal vasakul pool maja oli niisugune külaliste maja, kus need Temple Stay inimesed nagu ka mina ööbisid. Paremal pool on näha söögimaja, kus on söögisaal ja köök ja pildid välja vasakule eraldi meditatsioonimaja. Ma olin seal oma teise nädala lõpus selles kloostris 3 päeva ja ma olin täiesti kindel sinna minnes, kui mind sealt Gwangjuust üles korjati ja mind sinna viidi, et see on 3 päeva üksindust, sest mitte keegi ei räägi seal inglise keelt ja suhelda seal ei saa, aga et ma saan selle kogemuse, ma saan seda näha, mis toimub ja kuidas käib elu zen-budistlikus kloostris. Aga seal saime oma kõige suurema üllatuse osaliseks, sest mind võttis vastu sealt üks venesoost zen-budistlik munk. Me sõbrunesime esimesed hetkest, me istusime seal 3 päeva jooksul koos kogu tema vaba aja ja lõpuks ometi oli keegi, kes rääkis perfektselt loomulikult vene keelt ja me saime suhelda ja ma sain talle esitada kõik oma küsimused Korea kohta, budismi kohta ja sain vastused ja see kõik oli minu jaoks ülipõnev. Ta õpetas mulle hommikul zen-budistlikku meditatsiooni ja nii edasi. Siin on veel näha seesama klooster. Ja siin olen näha mina selles Temple Stay vormis, milles siis kõik olid ja ma olen oma toa ukse taga, kõigil olid omaette väikesed toad. Siin te näete teist kloostrit, mis oli palju suurem ja värvilisem, selle nimi on Makoksa. Seal oli palju rohkem neid Temple Stay inimesed ja seal toimusid väga põnevad üritused. See on üks nende niisugune pühakoht, kus siis taotakse armatrummi ja palvetatakse. Mis mulle veel eriti muljet avaldasid, olid budistlikud riided. Siin te näete ühte fotot, need olid eri värvi, eri tegumoega, tööriided, piduriided, mis iganes imeliste lõigete ja värvidega. Siin veel üks pilt ühest fantastilisest trummisoolost selles Makoksa templis, kuhu ma sattusin ja üks munk lõpetas, teine alustas, see kõik kestis kokku umbes 15 minutit ja oli täiesti imeline. Ja lõpetuseks ma näitan, kui tagasi Eestisse tulles ma olin sunnitud tõdema, et mul on veel väga palju fotosid, mida ma saaksin kasutada, siis siin te näete lihtsalt nendest fotodest nagu ühte setti, mille ma olen kokku pannud nende patjade tegemiseks. See on esimene, kõik need
tööd, need padjad, fotod on olnud presenteeritud väga paljudes maailma kohtades minu personaalnäitusena ja nad kõik algasid algusest ja läksid ajaliselt edasi. Siin te näete juba pilte, fotosid, kus oli riisi juba lõigatud, rohkem või vähem kokku pandud. Siin oli järgmine nii-öelda ajaskaala, kus olid juba põllud täiesti koristatud, vesi lastud peale ja siin täpselt samamoodi. Ja siit lõpetuseks veel üks väike foto, kus te näete ühte seina nendest väikestest patjadest. Kokku oli neid circa 50 ja lisaks ka veel 3 suurt patti alati näitustel eksponeeritud. Avo, minu aeg hakkab vist otsa saama, on nii? Aitäh sulle, Tiiu, aitäh, Tiiu, et jagasid oma tõesti imelisi kogemusi ja meie kõigiga. Ma kindlasti tean, et paljud meie kuulajatest on juba käinud ka Koreas ja tean, et paljud samas jälle ei ole just nimelt käinud sellistes väikestes kohtades, et seetõttu aitäh sulle, et sa jagasid just selliseid lihtsaid kogemusi ja oma tööst ja oma sellest keskkonnast, kus sa seal elasid. Ja just andsid inspiratsiooni meile kõigile edasi. Aitäh, Tiiu, veel kord. Aitäh teile. Ja tänase webinari teine kõneleja on doktor Seong-Ho Lee, kes on demilitariseeritud tsooni foorumi president, mille ta rajas New Yorgis 1997. aastal. Ja selle eesmärk on säilitada globaalselt unikaalselt bioloogilist ja kultuurilist ressurssi Korea demilitariseeritud tsoonis. Et see oleks kui püha territoorium rahu loomiseks ja looduse kaitsmiseks. Doktor Lee on seisnud selle eest, et muuta Korea demilitariseeritud tsoon UNESCO maailma kaitsealaks ning siduma selle territooriumi omavahel Põhja-Koreas asuva Kumgangi mäe demilitariseeritud tsooni ja Lõuna-Koreas asuva Seoraki mäega. Lisaks on doktor Lee tegutsemas selle nimel, et rajada monument demilitariseeritud tsooni keskele, et mälestada kõiki Korea sõjas hukkunuid. Doktor Lee on aidanud istutada tuhandeid noori puid paljudes Põhja-Korea mägedes, mis on olnud kehvas seisus. Annyeonghaseyo, doktor Lee, teile sinna Koreasse ja oleme väga tänulikud, et leidsite aega sellel varajasel tunnil, hommikusel tunnil meiega siis liituda. Olge hea, doktor Lee, sõna on teil. Okay, thank you, Alvar. It's a great introduction. I'm so happy to be here to listen to all the things in South Korea. I moved from South Korea to the US in 1985, so I still have vivid memories. So thank you for Tier of a great presentation. Today, I'd like to talk about North Korea, my experiences of tree planting in North Korea. So I will switch to my PowerPoint. Okay, so my work in tree planting in North Korea today is my brief presentation. And first of all, I'd like to explain briefly how the two Koreas were created after World War II. In 1945, when Japan surrendered to the Allied forces, Korea was liberated from the Japanese colonial rule of about 40 years. But in this process, Korea was arbitrarily divided by the Soviet Union and the United States along the 38th parallel. Many people thought that this was
just a temporary line. Nobody cares. However, that line became more permanent when North and South established a separate government in 1948 under the auspices of Soviet Union and the United States, respectively. I just remember a movie a few years ago that the Soviets were establishing fences after 1948, crossing the town along the 38th parallel. The town people was helping to set up the fences without knowing much about anything. And the two brothers working together, younger brother on the south, older brother on the north. But after finishing the fencing work, the two brothers cannot be reunited. It was sad. They didn't know what's going on. But unfortunately, they were meeting again during the war as an enemy. That's the story I remember. So after the separation of 38th parallel, the Korean War broke out in June 1950, when the communist North Korea attacked South Korea with the help of China and Soviet Union. But the South Korea repelled the attack with the help of the United States and the dozens of other UN member states. But unfortunately, the war lasted more than 3 years, fiercest war after World War II. So in July 1953, an armistice was agreed. They only agreed to a ceasefire, not a peace treaty. So the result is a military demarcation line in between North and South Korea, approximately along the 38th parallel. And along with the line, Korean DMZ was established as a military buffer zone. That is east and west 250 kilometers, north and south is about 4 kilometers. So North Korea is bordered by China, Russia, and the bottom is South Korea and Japan. And I knew that Estonia is also bordered by Russia. So Russia is here too. But as a result of the fiercest war, many North Korean mountains became like this, devastated by war. But geographically also, the divided North Korea, about 80% of North Korean land is composed of mountains, and the population is growing over 24 million. So technically, North Korea simply does not have enough arable land to produce adequate agricultural production per person. That's why some way North Korean leaders made a fatal mistake in the 1970s that they allow local farmers to cultivate mountain slopes that are less than 15 degrees and located below 500 meters above sea level. So this conversion of a mountain forest to agricultural fields and increasing use of firewood for home fuels. Also, the transportation is run by these firewoods, not by gasoline. That all resulted in a massive deforestation of the entire North Korean mountains. So, in 1913 study, an average of 30% of forests of the entire nation have been devastated, especially in the middle Anju, Pyeongan-namdo, the deforestation rate is 47%. That is much higher than the national average. But here, as you may know, Anju here is the hometown of Dr. Park Jae-moon, true mother. This is her birthplace
about 70 years ago. But here, one of the most adverse, worst effects of deforestation is chronic problem of flooding, landslide, and devastation of rice and crop fields and people's livelihoods because of flooding caused by deforestation. So here is a report of Anju flooding in July 2012. In this regard, the flooding of Anju, North Korea in July 2012 cannot be forgotten. According to the DPRK Red Cross, about 80% of Anju was flooded. More than 20,000 hectares of rice and crop fields were ruined. Nearly 10,000 houses were destroyed, and residents fled to the roof of their houses and buildings. Many urban and rural roads were disconnected. More than half of this deserted bus was submerged. This is the horrible scene of the Anju Public Library. The Anju flooding left thousands of people's livelihoods totally ravaged, with a huge death toll of 88 people. The bigger problem, however, is that this kind of horrendous disaster is not a once-in-a-lifetime incident. In North Korea, almost every year in July and August, thousands of people have been devastated by this flooding. So I decided to go to North Korea to plant trees. So we have a partner organization such as DMG Forum, other tree planting organization in the US. So I went to Beijing, China, the DPRK, North Korean Embassy in China, to get a visa. This is the DPRK embassy. It's a huge embassy in Beijing. I went to the Beijing airport to get the airplane. I took the airplane, Air Korea, and this is the inside of the airplane. This is the in-flight meal, a hamburger. I think the taste was good. After 2 hours of flight from Beijing to Pyongyang, we landed at Pyongyang International Airport. Now we are heading from airport to a hotel in Pyongyang. The road was very bumpy and rough. Okay, so after changing clothes at a hotel, we went out and filled up the gas, and we are heading to the mountain to plant trees. So we are working together with the North Korean residents in the field and the hills and mountains, and then these residents are very energetic and try to work together. Okay, so after the work, we went to the restaurant near the place, and I had this famous fish soup in North Korea. I forgot the name of the soup, but it was very delicious.
So after a week long of work, trip planning work in North Korea, we're back to Pyongyang International Airport, waiting for the departure. We're sort of relieved. Now we are on the runway. The plane is running on the runway. Yes, I have many fixed feelings when I departed from Pyongyang. I just want to remember this horrible scene of Hanju Public Library after flooding. So this is why we have to plant trees in North Korea. I hope that you can join and support this tree planting effort. Thank you. Ja suured tänud teile, doktor Lee, suurepärase presentatsiooni eest ja kindlasti paljud meie kuulajatest on siis Euroopa pinnal ja tõepoolest paljud meist ei ole käinud ka Põhja-Koreas ja kindlasti sinna pääsemine on ka küllaltki raske, et see mõttes oli see väga huvitav näha neid videosid ja tõesti olukorda koha pealt, et selline kainestav ja mõtlema panev siis olukord. Et aitäh teile, doktor Lee. Nüüd aga ma avaksin nüüd aga sooviksin esitada ka mõned küsimused, mis on tulnud meile siis tänastelt kuulajatelt ja küsiksin siis kordamööda kõigepealt Tiiu teie käest ja pärast siis doktor Lee käest. Esimene küsimus on siis Tiiu teile, Vjatšeslav küsib Murmanskist. Tiiu, et peale seda, kui te koju Eestisse jõudsite, siis mille järgi te kõige rohkem pärast igatsust tundsite? No päris kindlasti Korea toidu järgi tundsin ma igatsust. Aga võib-olla mitte otseselt küsimusele vastates, aga siiski kaudselt, et kõige kummalisem on see, et umbes 2 nädalat pärast kodus olemist taipasin ma järsku, kui puhas riik oli Korea. Kui sa seal oled, siis sa võtad seda nagu loomulikku asja, aga olles Aasias natuke rohkem ka ringi liikunud, et kummalisel kombel lõi see mulle nagu pärast pähe. Jah, Korea toit on õige vastus. Aitäh, Tiiu. Küsimus doktor Liile. Küsimus tuleb siis Belgiast. Ja doktor Lee, milliseid puid täpsemalt istutasite ja miks puid? Kas sellel oli mingi ka sümboolne tähendus? Well, there are a variety of trees, but we planted the green tree that is most popular and persistent in the North Korean mountains, but somewhat similar to South Korean mountains. So there's a green, I forgot the exact scientific name, the green tree that we planted. And we also brought lots of seeds, tree seeds from South Korean government. So in South Korea, in case South Korea has successful result of reforestation in the world, probably
I heard there is a fourth nation after Finland, Sweden, and Japan in the world. So South Korean reforestation process is so good. So there are lots of seeds in South Korea. So we moved that to North Korea and planted. But still, a lot more work should be done. Okay. Aitäh. Võtame küsimuse nüüd Tiiu teile. Küsimus tuleb Austriast, härra Johannilt, kes küsib sellise küsimuse, et kas te leidsite ka ühiseid sotsiaalseid ja vaimseid aspekte just nagu Korea ja eestlaste vahel? Et eesti ja korea keele struktuur on natukene siis sarnased. Kas leidsite veel midagi sellist ühiseid aspekte siis Koreas oldud aja jooksul, Korea ja Eesti sarnastest aspektidest? Ma kõigepealt ütleks paar sõna keele kohta. Olles Soulis enne sõitu Gwangjuusse, käisin ma läbi raamatupoest sooviga leida nüüd see Templestay kaart ja ka mingisugune traveler book, mingisugune reisiraamat Korea kohta rohkem lugemiseks. Ja kui ma seda hakkasin bussis lugema, siis 5. leheküljed leidsin ma väga üllatava informatsiooni. Nimelt seal on kirjas, et korea keel nagu ka Mongoolia, Türgi, Ungari, Soome ja võib-olla oli seal midagi veel, kuuluvad Altai-Uraali keelte hulka. Ma ei ole lingvist, ma ei oska seda rohkem kommenteerida, aga see üllatas mind tõeliselt, mis juhul, kui see nii on. See info on vähemalt 15 aasta tagune, võib-olla on seda kinnitatud, ümber lükatud, ma ei tea, sellisel juhul on meil kuskil kauguses mingi sugulus olnud olemas. Aga nüüd, mis veel puudutab seda teatud sarnasust, siis mulle tundub, et mingisugune rahuolek või selline niisugune rahulik olek, natukene põhjamaine olek, vähemalt Eesti koha pealt ühendab meid. Koreas on rahulik olla selles mõttes, et keegi ei lärmitse, keegi ei tungle, keegi ei pressi ennast sulle peale, nad on pigem sellised sissepoole introverdid ja kuidagi sellel tasandil on nagu minu meelest mingisugune sarnasus olemas, et see ei ole niisugune lõunamaa, kus kõik pulbitseb ja energia käib üle pea ja emotsioonid ja asjad, vaid see kõik oli väga selline rahulik ja meie taoline. Aitäh, Tiiu. Kuna küsimusi on palju, siis küsin veel doktor Li käest, et Maka Gruusiast küsib doktor Li käest sellise küsimuse, et kuidas teile tundub, milline on Lõuna-Korea noorte suhtumine Korea ühinemisse? Milline on selline üldine suhtumine? Well, it's hard to say. It's politically very divided in South Korea. So there are many groups who very strongly wish for unification, but many others don't care, or some also do not want unification at all, because they don't want any, disadvantages coming from unification. So in regard to that, in terms of inter-Korean cooperation, there's a lot of political division within South Korean government. So which party is, capture the majority of the party and majority of the Congress and the presidents, the North Korean policy has been strikingly different. But other than that, North Korea was very straightforward for unification in their own way, but that's something very problematic too. So in that way, to set up a proper way or channel to inter-Korean cooperation is very difficult. So in that regard, I want to get an access to environmental
cooperation that is non-political, and sort of some people like inter-Korean economic cooperation, but that is not really feasible at this time on the UN economic sanctions. So there's a lot more I can say, but that's sort of rough situation in South Korea. Ja ma võib-olla jätkaksime doktor Liiga, kuna küsimusi on tõesti palju, võib-olla sellised lühivastused. Küsimus siis härra Valterilt Suurbritanniast. Doktor Lee, kas on olnud siis veel ka teisi piirkondi, kuhu puid istutatakse? Other regions within North Korea or? Yes, North Korea. Yeah, especially the northernmost, so bordering with China and Russia that we are focusing on, along with the area of most deforested area that we tried it. But since politically sensitive, those regions where Anju, Pyeongan-namdo is located, so, North Korean government is hesitant to allow, other people from overseas to have direct contact with North Korean residents. So many nearby really deeply deforested areas are not hard to get, but we need to work on something with more trust building. So in terms of trust building, North Korean governments is more open to international world rather than South Korea. That's the sort of situation. Ja võib-olla nüüd viimased küsimused teile mõlemale, kuna tõesti küsimusi on väga palju. Need küsimused kõik saadame teile veel edasi vastamiseks. Küsiks siis Tiiu teie käest sellise küsimuse, et mis teid ennast kõige rohkem inspireeris Koreas või millest te kõige rohkem inspiratsiooni saite? Väga raske vastata, et mis see kõige oli, aga kuna ma olen oma maailmavaatelt kaldu sinna ida poole ja kõik need idareligioonid mulle väga meeldivad ja pakuvad huvi, siis võib-olla need zen-budistlikud külaskäidud nendesse templitesse ja rääkimised munkade ja nunnadega oli võib-olla minu jaoks kõige inspireerivam. Ja siiski ühe asja ma tahaksin veel välja tuua, et kunstnikuna mul on mingisugune oma välja kujunenud niisugune nagu töömudel või strateegia, kuidas ma midagi välja mõtlen ja teen. Ja tulles tagasi sealt Yongpyongsa templist, kus oli see vene munk ja kes õpetas mulle zen-budistlikku meditatsiooni. Pärast seda hakkas mulle kohale jõudma, et tegelikult see nii-öelda töömeetod, mida ma olen vaistlikult kasutanud, ongi zen-budistlik meditatsioon, praktiliselt üks ühel. Ja aitäh, Tiiu. Ja võtaks siis ikkagi midagi teha poole, võtma viimase küsimuse doktor Liile, et me võtame 2 lühiküsimust, et mitu puud ühe nädala jooksul istutati? Well, in 1 week we worked together. It's about 500, tree saplings. We worked together, but after that, the North Korean resident, continued to work on. So it's about 50,000 tree saplings in total. We brought from China by trucks. So, but it's very bad for cost effectiveness in terms of bringing tree saplings from China by trucks. It's very expensive. So we try to set up some tree nursery farm within North Korea by bringing tree seeds. That's something we are working on more, which is more cost effective. Ja võib-olla viimane selline küsimus veel siis Sallilt Inglismaalt küsib, et kas doktor Lee otsib ka inimesi, kes tahaksid minna ja istutada puid ja kas te otsite ka annetusi?
Yes, of course. As you see in my background, I'm the president of the DMZ Forum. So the website is dmzforum.org. And when you visit that website, there is a donation site by credit card or check, so that any money donated for, so when you donate in Mark, is for tree planting in North Korea, then it will divert them donation to that effort. And so please visit the website of dmgforum.org. Thank you. Ja kamsahamnida ja aitäh kõigile küsijatele ja kaasamõtlejatele ja vastuste eest samuti. Kui poleks teid, kallid sõbrad, kuulamas meid ja vaatamas ja kaasa mõtlemas, siis poleks sellel ka webinaril nii suurt tähendust, seetõttu mul on tõesti suur rõõm, et te registreerisite ennast ja tõesti meie selle webinari kuulaskond on tõepoolest väga paljudest Euroopa riikidest olete kokku tulnud. Ja ma võib-olla lõpetuseks tahaksin jagada natukene ka rääkida väikestest inglitest. Kui tohib, ma jagaksin oma ekraani. Nii, läheks nüüd siin. Kas saab uuesti? Okei. Et väikesed inglid. Kindlasti paljud on teist tuttavad väikeste inglitega, aga mõned ka ei ole. Ehk siis ma tutvustan teile lõpetuseks Koreas rajatud tantsutruppi Väikesed inglid, kes oma laulude ja tantsudega on tutvustanud Korea kultuuri üle maailma. Ja vaatame, mida ütleb nende kohta Väikeste inglite tantsutruppi rajaja doktor San Myun-moon. Niisiis 1963. aastal valiti välja 17 last ning rajati laste tantsutrupp nimega Väikesed inglid. Sellel ajal oli Koreas kultuuriline isetegevus vähe arenenud. Koreal ei olnud mida vaadata, rääkimata teiste riikide elanikele näitamisest. Inimesed olid nii hõivatud elus püsimisega ega suutnud midagi meenutada Korea tantsudest või sellest, et Korea inimeste kultuuripärimus ulatus 5000 aasta taha. Ma tahtsin, et need 17 last õpiksid tantsimise selgeks ja sõidaksid siis teistesse riikidesse. Paljude välismaalaste jaoks oli Korea ainult üks vaene riik, kes oli võidelnud rängas sõjas. Kuid ma tahtsin, et nad näeksid ilusaid Korea tantse ja mõistaksid, et Korea rahvas on ka kultuurirahvas. Me võisime arvata, et oleme 5000 aastase traditsiooniga kultuurirahvas, kuid keegi ei usuks meid, kui meil midagi näidata poleks. Alates 1965. aastast, kui Väikesed inglid tegid Ameerika Ühendriikides oma esimese turnee, on nad tutvustanud Korea kultuuri ilu kogu maailmale. Nad võtsid vastu Suurbritannia kuningliku perekonna kutse ning esinesid kuninganna Elizabeth II ees. Neid kutsuti Ameerika Ühendriikidesse riigi 200-aastase tähtpäeva üritusele, kus nad esinesid John F. Kennedy nimelises kunstikeskuses. Nad esinesid ka USA presidendi Richard Nixoni ees ning kultuurifestivalil Seuli olümpiamängude ajal. Nüüd tuntakse kõikjal üle maailma Väikeseid ingleid kui kultuuri rahusaadikuid. See lugu juhtus 1990. aastal, kui ma Moskvat külastasin. Väikesed inglid esinesid viimasel päeval enne minu Moskvast lahkumist, pärast meie kohtumist president Mihhail Gorbatšoviga. Korea väikesed tüdrukukesed seisid keset Moskvat, keset kommunismi. Pärast Korea tantsude tantsimist, hanbok rahvusriietes, laulsid nad veel oma kaunitel häältel vene rahvalaulu. Rahvas saalis kutsus neid nii mitmeid kordi tagasi, et neil oli raskusi lavalt lahkumisega. Nii tuli neil taas ettekandele tuua kõik oma lauldud laulud. Saalis istus ka esimene leedi Raissa Gorbatšova. Selleks ajaks
ei olnud veel Lõuna-Korea ja Nõukogude Liidu vahel rajatud diplomaatilisi suhteid ning oli väga ebatavaline näha esimest leedit viibimas sellise riigi kultuuriüritusel. Kuid proua Gorbatšova istus esireas ja aplodeeris kogu programmi jooksul. Pärast laste esinemist tuli ta lava taha ja kinkis tantsutrupile lilled. Ta kiitis korduvalt Korea kultuuri suursugusust öeldes, väikesed inglid on tõesti rahuinglid. Ma ei teadnudki, et Lõuna-Koreal on selline ilus rahvuskultuur. Terve esinemise jooksul tundus mulle, et ma näen nagu und oma lapsepõlvest. Proua Gorbatšova kallistas iga trupi liiget ja suudles neid põsele, öeldes minu väikesed inglid. 1998. aastal külastasid väikesed inglid Pyongyangi, mis oli esimene valitsusväline kultuurivahetusprogramm, kus anti 3 etendust. Nad tantsisid lõbusat väikese sulase tantsu ja värvikat lehvikute tantsu. Tantsude ajal oli Põhja-Korea inimeste silmis pisarad. Kohaliku ajalehe fotograaf oli saanud pildile ühe saalis istunud inimestest, kelle nägu oli pisaratest üleni märg. Jong-Soon Kim, Põhja-Korea rahukomisjoni esimees Aasia Vahemere piirkonnas, kiitis väikeseid ingleid pärast esinemist, öeldes, nad rajasid kitsa tee läbi pimeda metsa. Just seda väikesed inglid tegidki. Nad tõestasid, et Põhja- ja Lõuna-korealased, kes olid juba pikka aega pööranud üksteise poole selja, olid võimelised ühte kohta kokku tulema ning etendust nautima. Inimesed arvavad tihtipeale, et poliitika paneb maailma liikuma, kuid tegelikult pole see nii. Kultuur ja kunst liigutavad maailma. Emotsioonid, mitte mõistus, puudutavad inimese südant. Kui inimese suhtumine muutub ning ta on valmis oma südames uusi asju vastu võtma, siis selle tulemusel muutuvad ka ideoloogiad ja maailma nägemus. Väikesed inglid ei tõmmanud lihtsalt meie rahvuskultuurile maailma tähelepanu, vaid rajasid kitsast teed maailmade vahel, mis on üksteisest täiesti erinevad. Nüüd 2010. kuni 2011. aastal toimus 16 ÜRO riigi auks väikeste inglite turnee ja see oli just selleks, et tänada neid vapraid sõdureid 16 ÜRO riigis, kes olid appi tulnud Koreasse, et võidelda vabaduse eest. Ma sooviksin lõpetuseks rääkida lühikese loo, mille rääkis kolonel Põhja-Koreast, kes oli väikeste inglite turneejuht. Niisiis kolonel Põhja-Koreast ütleb, üks oluline kogemus juhtus Kanadas sõjaveteranide haiglas, kus raviti pikka ravi vajavaid haigeid. Peaaegu kõik veteranid olid ratastoolis. Kõik nad üle 80 aasta vanused. Paarsada haiget ootasid meid. Seejärel tutvustasin ma väikeseid ingleid ning lapsed laulsid. See oli tõesti üks südant soojendavamaid kogemusi minu jaoks. Veteranide suud olid ammuli ning nad pühkisid pidevalt pisaraid oma silmist, kuulates samal ajal muusikat. Ma palusin lastel minna veteranide juurde, kallistada neid ning musitada põsele. Veteranid olid pisarais. See oli minu jaoks üks meeldejäävamaid kogemusi selle turnee käigus. Seal oli ka üks Ameerika veteran, kes oli kaotanud mõlemad oma jalad Korea sõjas. Kui ta tundis, et tema perekond ei olnud kunagi väärtustanud tema ohverdust, ta tundis ennast tühjana ja lihtsalt ootas oma surma. Meie turnee käigus Ameerika Ühendriikides sai ta koos oma perekonnaga kutse osaleda väikeste inglite kontserdil. Ta tuli koos oma abikaasa, poja ja lastelastega. Nad olid väga liigutatud kontserdist ja olid imestuses, kuuldes, et doktor Sun Myung Moon oli rahaliselt toetanud seda turneed. Selle veterani perekond mõistis peagi, et tema jalad olid ohverdatud selleks,
et päästa Korea ning lapselapsed mõistsid, et nende vanaisa oli kangelane. Alates sellest ajast perekonna suhtumine temasse täielikult muutus. Ja järgmiseks sooviksime siis näidata ka ühte lühivideo väikeste inglite turneest. In an effort to revitalize the culture and artistic spirit of the Korean people, and to show the rest of the world that tradition and art were still alive in Korea, Reverend Sun Myung-moon created the Little Angels of Korea. Children are the universal symbol of peace. Overcoming difficulties in a country that was still recovering from war, the children opened wide the wings of angels and traveled across the 5 oceans and the 6 continents to introduce the beauty of Korea to billions of people worldwide. After 3 years of hard work and preparation, the first overseas performance of the Little Angels was carried out before U.S. President Eisenhower. After the first overseas performance at the White House in the U.S. and at Buckingham Palace in the UK, at the UN General Assembly Hall in New York, which had never been opened for performances, the Little Angels of Korea danced and sang for peace. At the Kremlin Palace of the Soviet Union, crossing over the walls of the Cold War, and singing of freedom at the center of Pyongyang, they crossed the wall between South and North Korea. The Little Angels of Korea finally united the world as one. They have worked for nearly half a century as the dancing and singing angels of peace and the little diplomatic delegates representing friendship and goodwill. The Little Angels of Korea have become the face of Korea and the best gift we can give to the world. The year 2010 marks the 60th anniversary of the Korean War. The incredible prosperity and affluence of modern-day Korea is a testimony to the sacred sacrifices made by those who fought for its freedom and independence. We have been forgetting about them far too long. We have a long-standing debt to pay to the brave soldiers of the 16 UN member nations that sent troops to the war. Most of them are now approaching 80 years of age, and without them, the Korean War would surely become a forgotten war. The 60th anniversary of the Korean War is the last opportunity for us to repay them with our gratitude for their noble sacrifices. Before it is too late, the Little Angels of Korea will go to those Korean War veterans and sing and dance in front of them to convey to them that their sacrifices had been worthwhile. From June of 2010 to February of 2011, the 16 UN member nations tour. The Little Angels of Korea, in commemoration of the 60th anniversary of the Korean War, will visit the 16 nations to which Korea owes its freedom and peace. Beginning in the U.S., a nation that sacrificed the most in the Korean War. On to Ottawa, Canada, and to Bogota of the Republic of Colombia is only the starting point. They will make a second tour to the Philippines, New Zealand, Australia, and Thailand. On the third tour, they will then visit the UK, the Netherlands, Belgium, Luxembourg, and France in Europe, and the Republic of South Africa and Ethiopia in Africa, and finish their tour of gratitude by performing lastly in Greece and Turkey in Europe. The Little Angels of Korea, who with the Korean flag in their hearts have planted Korea in the rest of the world, will convey our consolation and gratitude through their Korean art performances.
The Little Angels of Korea will visit each of the 16 participant nations of the UN and visit the veterans who are still alive and their families to show that Korea is a nation that never forgets the gratitude it owes. To a nation whose name they did not know, they gave their youth and their lives. The Republic of Korea will never forget you. And now, the little angels will come to you. Nii, see oli siis selline lühikene tutvustus väikestest inglitest ja meil on veel varuks üks tants väikestelt inglitelt, aga enne seda ma sooviksin anda teada, et meie järgmine webinar toimub 10. aprillil, ikka laupäeval kell 12, siis juba on siin uued kõnelejad teie ees, kuid me jätkame ikkagi endiselt siis Korea teemal ja tõepoolest tahame anda siis ühise panuse koos teiega selleks, et tõepoolest see Korea poolsaar võiks lõpuks rahumeelselt ka ühineda. Ma tahaksin tänada veel kord kõiki kõnelejaid nende kogemuste eest, kõiki kuulajaid, kõiki vaatajaid, kõiki kaasamõtlejaid. Ma usun, et samuti meie kahte head tõlki, samuti siis Konstantinile, kes oli meie tehnik, suured tänud ja loodame, et anda endast parimat järgmisel korral ja igal juhul täna oli väga palju häid kogemusi ja usun, et seda ka teil oli. Niisiis kohtumiseni 10. aprillil ja tänast webinari jääb lõpetama siis väikeste inglite tantstrummidega.